Aikkafor mazé héndilla IDP kemp óite Aikkafor bútore héndilla militarir torfóttu de Mog bahínir torfóttu Ruáingaré din bodin zala fura gorí fura félai de inor kessú hóbor loi. Ar ARSA nojuwanor din bodin hámlar duara héndilla Mog bahínir moot de inor kessú hóbor loi enar. Ar TMR presidentor torfóttu héndilla Borma militari Min Aung Hlaing tarare dóri loi zai ene ICC mazé sáza dibálla buli héne kucíc gorí de inor kessú hóbor loi enar. Thailandor border loi ene héndilla, Bormar border loi ene héndilla 260 zon foijjonto militari loi zai enar Thailand loi ene mukabela goríbálla kucíc gorí de inor kessú hóbor loi. Bangladec loi ene hás gorí enar héndilla Switzerland loi enar Bangladecor mazé business de héndilla Ruáingare modot gorí zaibo hoó de inor kessú hóbor loi onora hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mora dor bái mukammal asón, alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aicá rajolli 2025, 2 masor aijja óilde 14 tarík. Mora dor bái, en hás gorí na Aikkafor bútore héndilla ze ekkán IDP kemp asé, IDP kemp ottu héndilla militarir torfóttu din bodin manúic ókkolore zai ene dóri dóri aní militarir hamor mazé gólabálla kucíc gorér. Aró sáte sáte héndilla zodi fuain ókkol zodi nojuwan fuain tái ba zodi no dóre, zodi hoó dóre tarare beci héndilla family ókkolore loi zai enar militarir torfóttu beci mara dóra gorí héndilla zala fura gorér de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte Aikkafor mazé héndilla hono hon Bassara, Bogaddil buli hoó, ar hono hon héndilla ar oinno oinno farar mazé yó héndilla tokoriban beci zulum goré, ze zulumor duara héndilla militarir hamot zodi no gole, zodi hoó de óile héndilla tokoriban beci mara dóra gorér, ar tarare héndilla hána ogaira, racon ogaira héndilla IDP kemp ottu tarare héndilla bon gorí de héndilla yó dahá zar. Ar Nazir fara hoó de hínottún héndilla ekkán fottí ekkán farattú héndilla 15 zon, 30 zon dóre manúic ókkol loi zai héne militarir mazé gólibálla buli héne tokoriban 3 dinor bútore héndilla 500 foijjonto manúicore dóri loi zai héne militarir mazé teçin der hoó de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí ene ehón mamala óiye de Aikkafor mazé zin Mog ókkol asé, in óilde bec bák Mog, in óilde zin Mog bagi AA asé, mos terrorist, e terrorist inor fúañti sáñt diyana ham gorónor duara Aikkafor yó foroborti kobza gorí faribó buli héne héndilla Ruáingar torfóttu beci báfa sinta goré de dahá zar. Aró sáñte sáñte foroborti Mondu Busidong Rasidong zendilla zulum óiye héndilla Aikkafottú héndilla zulum cúru óibo buli héne tarár torfóttu dhorar de héndilla yó dahá zar. Mora dor bái, aró sáñte sáñte hás gorí enar Bormar militari Min Aung Hlaingore héndilla TMR presidentor torfóttu héndilla hás gorí enar Bormar bútore zin kanuni hélafe ham gorédde asé héndilla zin koum ókkolor hókore bondi gorí ana héndilla hono hoban anare tin gorí ana héndilla andaijja kanun solai ana din bodin koum ókkol fura félai de inolla buli hoó enar. Aró sáñte sáñte héndilla hono hoban nizor koum, nizor decor maincór hók no diyé na hókottú marum gorí féler, din bodin zon ókkolore barai ene héndilla militarir torfóttu beci manúic ókkol mara dóra goré de inolla buli hoó enar. Héndilla TMR torfóttun ICC mazé foijjonto aros goijjé de Mog militari Min Aung Hlaing tarare dóri loi zai enar sáza dibálla buli hoó ene héndilla tarár torfóttun héndilla furafuri modot gorí zaibo hoó de héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte Bormar bútore héndilla PDF asé, NLD asé, NLD asé, aró doilla bodilla party ókkol asé de héndilla partyr zimmadar ókkol héndilla militari council ottu dóri dóri loi zai ene ziyól diyé de hínore joldittú joldi eri dibálla buli hoó enar. Bormar bútore zeto torki gorí ene héndilla zodi fetuwa democracy no banai zodi hoó de óile dorbodol búror agottú tarare eri dibálla héndilla hono hoban TMR presidentor torfóttu héndilla elan goijjé héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte zodi búror agottú zodi tarare zodi eri no den zodi hoó de óile héndilla ICC mazé loi zai enar Min Aung Hlaingore aró héndilla só zon 10 zon foijjonto zimmadar, nisar takka zimmadar ókkolore dóri loi zai enar ICC mazé sáza dibálla buli hoó ene héndilla TMR torfóttun, TMR presidentor torfóttu furafuri kucíc goré de héndilla yó dahá zar. Mora dor bái, en hás gorí ene ehón Borma loi enar, Thailand loi enar, yar age 2000 January macor mazé héndilla hás gorí enar TMB haçi donor duara, karun bon gorí félonor duara Thailand ottun héndilla hono hoban bra uddí de héndilla Thailand loi enar border asé zaga hínor mazé tokoriban héndilla manúic Thailandor manúic Malaysia aine, Thailandor manúic Bormar zaine, Bormar manúic Thailand goli no fare de héndilla system gorí anar border side zaga asé de hínor mazé tokoriban héndilla Thailand loi enar adikka bazabazi ói enar business zetomma bon ói zargoi, mumikka bazabazi óibo buli héne héndilla militari ókkol héndilla Bormar torfóttun héndilla 260 zon foijjonto héndilla militari ókkol loi zai ene border side aijjé de héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte hítara zodi Thailand ottu zodi hono ekkán zodi héndilla goijjé zodi hoó de óile tara héndilla mukabela goríbálla buli héne standby ói enar entezar gorí asé de héndilla Bormar midiyar torfóttu lekaleki goijjé tullé de héndilla yó dahá zar. Mora dor bái, en aró sáñte sáñte héndilla Switzerlandor embassy torfóttu de héndilla mastor Jasimuddinor torfóttu Bangladecor mazé ziba meeting óiye de asé héndilla Bangladecor mazé ze hono ekkán sizor zodi zorurot lage, aró zodi aró bizinesore zodi noya bábe baráibolla buli hoó na, ar zehán ekkán sisor zorurot lage, iínoré endilla hono hában Suizarlendor torfóttu modot gorí zaibar fúañti aró sáte sáte ze Rohingya koum ókkol jenosaid háinar Bormáttu Bangladecór mazé aiccé, héndilla 10 lak, 12 lak foijjonto Rohingya ókkol asé de, híinoré yó fúañti Bangladecór fúañti modot gorí zaibo buli hoiyé de, aró sáte sáte ar Rohingya koumottú hás gorí ene ze refuji boinné hítarattú zehán ekkán sisor zorurot lagile zorurotoré fura gorí buli hoiyé na, aró sáte sáte héndilla zetékkal nizor decór mazé wafes zaigói no fare, etékkal foijjonto héndilla Suizarlendor torfóttun modot gorí zaibo buli hoiyé de endilla e dahá zar. Aró sáte sáte endilla hoó de Bangladecór fúañti Bangladecór mazé endilla modot gorí bizinesor laine, héndilla Rohingya koum ókkoloré modot gorí enar nizor wotonor mazé zafar, nizor hók fai enar, nizor wotonor mazé zaibar de héndilla mouka gorí di enar fúañti fúañti sáte modot gorí zaibo buli hoó de héndilla Suizarlendor embasir torfóttu elan goijjé de endilla e dahá zar. Baradar báiyain, aró sáte sáte héndilla Arkanor bútore ziín añára ARSA nojuwan báiyain de zetará freedom fighter ókkol hátiyar dóijje de asé, itaráre no ekkán hono ekkán decór, baáror decé modot goré de héndilla nai, especially itarattu uggúa hono ekkán decé modot goré de héndilla uggúa team nai, héndilla hono ekkán rasta nai. Ziín ARSA nojuware hátiyar dóri ene Abu Ammar Jununi tíyai enar ham goré de asé Arkanor bútore, héndilla nojuwan fuain ókkol decór bútottu loi enar freedom fighter ókkole héndilla Mog bagi loi ene mukabela goré de, itaráre just modot goré de, ziín baár decór mazé Rohingya ókkol neille de asé héndilla fottí zaga zaga ítara zodi 10 tiya hamar 1 tiyar dóre héndilla ARSAre modot gorí enar, aijja ARSAre héndilla gorí modot gorí aiyé de. Hono uggúa ARSAttu hono uggúa baáror decór special bábe governmentottú endilla NGOr torfóttu modot goré de héndilla uggúa ki nai, hono uggúa team nai. Baradar báiyain, aró sáte sáte héndilla ARSAr babote héndilla Mog bagir torfóttun héndilla Pakistanottú modot gorér buli hoói na, ISI modot gorí zar buli hoói na, ítarar torfóttu niforot foóñsar, Mog bagir héndilla Nirode channel asé, DG Media asé, tar baade Arakan Press Media asé, aró dhoilla bodhoilla zedún Mog bagir media ókkol asé, Mog bagir mediar fúañti fúañti héndilla Rohingyar ziín dhaidhor ókkol asé, ziín lidari gorédde asé baáror decór mazé, tará yó tarár fúañti fúañti talar mazé nasedde endilla e dahá zar. Baár surote Mog bagiye zibá ARSA nojuwan party hátiyar dóijje de asé, yátoba ARSA, yátoba RSO, RAF, Islamic Mass, e sarigúa team iín eggúa óiye buli hoói enar hotá diyé de, kintu tarár bútore aijjó foijjonto uggúa no. Lekin ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttun héndilla nifrot goré goré India mediar torfóttun Rohingyar uore mosibot foóñsar héndilla ham gorér. Aró Rohingyar ziín dhaidhor zimmadar ókkol asé, tará yó foijjonto tarár hotá iínoré share gorí gorí enar, nizottú comment hísabe gorí enar héndilla Rohingyar dhaidhor ókkole híinor mazé átor tali baijjé de héndilla e dahá zar. Te hás gorí enar ehón Rohingyar dhaidhor ókkole gorédde ham iín loi enar Rohingya koumor bicí nifrot aizar goi, ar Rohingya koum bicí tonozzule zaibo de héndilla e dahá zar. Te hás gorí baradar báiyain, onora zetará Rohingyar dhaidhor, Rohingyar ham gorédde, Rohingyar zimmadar ókkol asó baáror decór mazé, onora faradde muúntu tokriban ar bicí din nai, ar hoekkán din bordac goró, onora bordac gorí na muúntun bála bála ham gorí aibálla buli hoói enar héndilla Rohingya zimmadar ókkol, ar Rohingyar youth ókkol, ar Rohingyar dhaidhor ókkol, muúmikká bála bála ham gorí aibá buli añárar torfóttu ki acá gorí. Te baradar báiyain, aijja añár hóbor óilde dur, onora zodi faradde video ibá bec bec gorí share goríba, ar ze báiyain de subscribe no goró faradde uggúa subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.